الله أكبر، الله أكبر. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Какалда хадур гьарулел азкаразул баян. Какалда хадуб, гьоркьоб заман биччачӀого азкарал гьаризе ва дугӀа гьабизеги суннатлъула. Азкарал зикрабиха, лъица хадуб гьарула. Гьел кӀиялго рагӀизаричӀого жанисан гьаризе хирияб буго. Азкарал лъаларел гӀадамал нахъ ругеблъи лъалев имамасе ва жиндир дугӀаялъе гӀадамаз амин абизе бокьараб дугӀа гьабулев чиясеги хутӀизегӀан. Азкарал лъаларел гӀадамал нахъ ругеб мехалъ имамасе гьесие балъго гьабизе гьечӀо. Гьедин цо чияс дугӀа гьабулев унани, цогияц аминги абун, гьесиеги балъго гьабизе гьечӀо. Нахъе ругел гӀадамазулъ азкарал лъаларел чагӀи ругони, гьезги жинда хадур такрар гьариялъул къасдалда ва гьез жиндасан азкарал рекӀехъе лъазариялъул къасдалда имамасе азкарал рагӀизабун гьаризе хириялъун рикӀкӀун буго жудуда мугъчӀвай бугел чӀахӀиял гӀалимзабаз. Гьелцинги гьадинтеса азкарал имамасе, хӀакъикъаталда азкарал щивас балъго жинди-жинди гьаризе кколел жал азкарал. Гьеб мехалъ имамас рагӀизабун гьабиялъул магӀна гьагъаб буго. Хадур ругел чагӀаз уста хадуб повторить гьабун гъоза лъазе букӀине. Азкаралги дугӀабиги фаризаяб какалда хадурго хурхизарун гьаризе шартӀ буго. Дагьаб фаризаяб какалда хадуб ратибат банани, гьединги азкарал кватӀун кколаро. Гьел хадусел ратибатаздасан цере гьаруни хирияб буго азкаралха, масала, къарихьата хадуб ратибат бугелъулха, суннат как бугелъул, азкарал цере гьарила, ратибат хадуб бала. Хирияб гьедин буго. МаркӀачӀул какалъул ратибат азкарасан цебе гьабизе хирияб бугилан буго. Цинги маркӀачӀул какалъул заман къокъаб бугелъул, цинги гьединан имам ШафигӀисул цо рагӀиялда бан, гьеб къокъаб бугелъул, гьеб азкарал гьарилалдецин нилъеца ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь щвараб мехалъ, начала цо азкаралги гьарун, дагьаб гъоркьа суннат как раларищ, гьедин гьабизе хирияб буго гьеб. Гьедин хирияб бугилан буго. Гьанже гьаниб гъоркь хъван бугеб, нилъеца гъоркь босараб. Гъоб жо ицин цӀалла гьаниб, гьаб азкарал рагӀизариялда тӀасан гӀемераб кӀалъай букӀун гьанжеха. Гьеб ккел бичӀчӀанаха, рагӀизарун гьариялдасан балъго гьабизе хирияб буго, бихьизабураб буго, амма гӀадамаз нахъ ругел чагӀазда гъол лъаялъул мурадалда рагӀизабизе хирияб буго. Ва гъоркь хъван буго цӀалин, нилъеца пайда бугеб буго, гьаб заманалда жан Къуръан жо. Какда хадур азкарал имамас рагӀизарун гьариялда бидгӀа бугин абулелги камуларо цо-цо гьаб заманалъул гӀалимзаби. РагӀизабун гьариялдаха. Амма гьедин абулезги жив рикӀкӀунев гӀалимчи МухӀаммад ибнул ГӀусайминица хъвалеб буго. ГӀусайминилан вукӀана Саудиялда вугев чи вукӀанаха, гӀалимчилазул. Гьеб мехалъ гьев ГӀусаймин аш-ШархӀул МумтигӀ гӀала Задил МустакънигӀи абул тӀехьалда. Гьеб ГӀусайминца хъвалеб буго, гьеб бидгӀа гьечӀилан ва какда хадур азкарал хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, балъгоги гьарунила, тӀатунги гьарунила абун. Ибну ХӀажарил ГьайтамиясулФатаваялдаги ралагьизе бегьула хъвалеб буго гъоркьха, цинги гьеб тӀам гӀемераб гьечӀеб, хӀажат гьечӀеб, къваригӀел гьечӀеб хабар бижизавулел гӀадам шагьид. Уже боро гьеб гьезулгицин, гьеб бидгӀаго бидгӀа рикӀкӀун чагӀазул гӀалимчи вуго МухӀаммад ибн ГӀабдул Вагьгьаб, гьав чи, МухӀаммад ибн ГӀусаймин. Хвана гьев. Цинги гьесул тӀехьалда гьалаб АшшархӀул МумтигӀ, Задул МустакъниӀ, гӀала Задул МустакъниӀ абул тӀехьалда гьезги хъвалеб буго, гьечӀила гьеб бидгӀайин абун. РагӀизабун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀизарун гьаруна азкарал, балъгоги гьаруна азкарал. Нилъер мазгьабалъ имамзабаца гъолъ хӀукму босана, рагӀизаруна, гьаруна гӀалайгьиссалам аварагас цинги гӀадамазда лъазегӀан, гъоз лъазабураб мехалъ лъан хадуб балъгоги гьаруна. Нилъер цинги гьеб мазгьабалъул къагӀида гьеб буго, лъазе ккола нилъеда, гъоб кидаго имам рагӀизабун имамас азкарал гьарулел имамги руцӀцӀун чӀун дуриян ралагьун нилъги бегьуларо. Гъолъул къагӀида нилъер гъодин гьабунани мекъса ккола. Имамас гъоб рагӀизабиялдасан пайда босизе ккола, цадахъ гъосда абизе, гъол азкарал гьаризе ругьунлъизе ккола нилъ. Кинаниги ругьунлъараб тӀаде чи вачӀичӀого гъол ругьунлъараб заманалда балъго гьабизеги хӀакъикъаталда гьедин буго бихьизабурабги гьеб. Жиго жакъа заманалда цогиги рагӀизабиялъул жаниб, цинги, киргьан ругел гӀалимзабаз абулеб рагӀараб жо буха, рагӀизабиялъул жаниб цогиги маслахӀат, балъго гьаризе танани гъол кӀвахӀалав чияс, масалалъе, имамас рагӀизабун гьавунани хадуги чӀун гъосухъе инехъин буго гьабунха. Жиго жинтӀаго танани, цо жакъа тере бететилан гьаричӀого хутӀизехъин буго жамагӀаталъухъа гъол гӀадамал кӀвахӀалал заман бугелъул. Гьелъиеги маслахӀат бугила жакъа, Цинги гъодин рагӀизабун гьабиха. Ну, рагӀизабун гьаби, гӀенеккизе гуро рагӀизабулев вугев, цадахъ цӀализе рагӀизабулев жо ккола гъол. Машгидалда как балев чиясе, машгидалда постоянно как, машгидалда хьвадулев чиясеха, рокъор разе росизе хириял суннат ратибатал. Гьедин буха. Гьелъиги имамас, цеве вахъарав чиясеги, цинги азкар гьарулев чиясеги бичӀчӀилдухъ, гьадурго чагӀаца абизе бегьилдухъ гьаризе бихьизарурал руго гъол, цинги гӀедегӀинчӀогун, цинги мужабчӀуха. Какалда хадур гьарулел азкаралги дугӀабиги, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасдаса рачӀарал гьаризе хириял руго. Какда хадур азкаралги дугӀабиги аварагасдаса рицун рачӀинчӀелги бегьула. Ва гӀицӀал гьединал гьарун таниги, цинги аварагасдаса рачӀинчӀелгуниги ха. Цинги щибгуни азкарал аварагасде гьабунани гъулда хадуб, аварагасдаса бачӀинчӀел гьабун таниги, суннаталъул аслу тӀубалиланги буго. Ва аварагас какда хадуб Аллагь рехсана, цинги дугӀаги гьабуна. Гьедин нилъецаги Аллагь рехсеги, дугӀа гьабиги, именно аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀараб гуро цогидал рагӀабазалъун гьабунаниги, суннаталъул аслу тӀубанин абулеб хӀалда. Ай, аварагас гьабураб цо жо нилъеца гьабуна, гурищ аварагас какда хадуб, цинги Аллагьги рехсана, дугӀаги гьабуна. Аслу суннат тӀубанаха. Гьанже хасго аварагас абурал рагӀаби абичӀогун теялъул бицине гьанже. Аварагасдаса рачӀарал кьучӀал азкаразул кири кутакалда кӀудияб буго. Гьединлъидал аварагасдаса рачӀаралги тун, цогидал гьариялъулъ меседги тун гӀарац босиялъул мисал буго. Бищун хириябги тун, цинги гьабулеб жоялъул бищун хириябги жибго тун, гъоркьияб цинги уровень деш тӀаде кколаха, нилъецаго дурасаянсан росарал дугӀабиги азкаралги гьарунани. Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасдасан какда хадур гьес гьарунилан бицун рачӀарал гӀемерал азкарал руго. Как бан лъугӀараб мехалъ, вугеб бакӀалдасан ва хӀалалдасан хисичӀого абизе хириял рагӀаби руго гьал хадур рехсарал. Цин тӀоцебе лъабго нухалъ абила: «Астагъфируллагь», – абун. Хадуб абила гьединго лъабго нухалъ: «Астагъфируллагьал гӀазималлази ла илагьа илла гьувал хӀайял къайюма ва атубу илайгь». МягӀна: дица мунагьал чури тӀалаб гьабун, кӀудияв, тӀалаб гьабула ТӀадегӀанав кӀудияв Аллагьасдасан. Гьединав гьев Аллагь, гьевги жив гурони лагълъи гьабизе мустахӀикълъун жиндие лагълъи гьабулеб щибго жо гьечӀев. Жив чӀагояв, кинабго халкъал гӀаламалъулго тадбираллъун жив даимго чӀарав ва дица гьесде тавбуги гьабула абун абулеб магӀна буголъул. Цинги абила, кваранаб кверги бетӀералда яги гьумералда бахъулаго: «Бисмиллагьиллази ла илагьа илла гьувар рахӀманур рахӀим. Ва ашгьаду ан ла илагьа илла гьувар рахӀманур рахӀим», – абун. МагӀна: гьединав гьев Аллагьасул цӀаралалъун, жив гурони мустахӀикълъун тӀалъун жинде лагълъи гьабизе кколеб щибго жо гьечӀев. Жив цӀакъ кутакалда гурхӀулев, жиндир цӀоб кӀудияв, дица якъинго мухӀканго лъан нугӀлъи гьабула цохӀо гьев гурони мустахӀикълъун тӀалъун жиндие лагълъи гьабизе гьабулеб щибго жо гьечӀо абун. Жив цӀакъ кутакалда гурхӀулев, жиндир цӀоб кӀудияв БетӀергьанасул цӀаралъун, цинги гьабула дица азкарал магӀна буха. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасдасан бицун бачӀун буго, как бан лъугӀараб мехалъ, гьес бетӀералда квер бахъун гьал рагӀаби абулаанилан. Гьес гьел рагӀаби нодоялда кверги бахъун абулааниланги буго. Имам Нававиясул Азкар абулеб тӀехьалда буго, цинги гӀараб, цинги хӀадис буха, цинги гьадинан бицун аварагасдасан бачӀарабха. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قضى صلاته مسح جبهته بيده اليمنى ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله الرحمن الرحيم، اللهم أذهب عني الهم والحزن. Гьелъул магӀна щиб бугеб? Хирияв аварагас, жинда салат-салам лъеяв, авараг вукӀана, как бан лъугӀараб мехалъ, кваранаб квер нодоялда бахъулев, цинги гьел рагӀабиги абулеб. Щал рагӀаби? اللهم أذهب عني الهم والحزن. Цинги абила: اللهم أذهب عني الهم والحزن. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. МагӀна: Я Аллагь, дуца дидасан инабе ургъелги пашманлъиги. Я Аллагь, дуца дие квербакъе мун рехсезе ва дуе шукру гьабизе ва дуе берцинаб гӀибадат гьабизе. Цинги абила гьелдаса хадуб: اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. МагӀна: Я Аллагь, мун вуго салам, дудасанги буго салам. Мун баракат цӀикӀкӀарав, лъикӀлъи гӀемералъун вугулъана ва мун тӀадегӀанлъана, я тӀадегӀанлъиялъулги ва кӀодо гьариялъулги БетӀергьан. Цинги абила: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. МагӀна: жиндие лагълъи гьабизе мустахӀикълъун, тӀалъун, лагълъи гьабизе гьабулев цохӀо вати тӀадав Аллагь гурони щибго жо батун гьечӀо. Жив цохӀо вугеб хӀалалъ, жиндие гӀахьаллъи гьабулев щивго гьечӀеб хӀалалъ, щибаб жоялъулъ маликлъи гьесул буго, гьесие щибаб реццги буго, гьеб кинабго жоялде жиндир хӀал кӀолебги буго. Гьаб зикру, «ЮхӀйи ва юмиту» абураб кӀиго рагӀиги тӀаде цӀикӀкӀинабун ва «Лагьул хӀамдуялда» хадуб 10-10 нухалъ такрар гьабизе суннатлъула рогьалилги, бакъаниги, маркӀачӀуги каказда хадуб. Гьебго бакӀалда. Гьабулеб бакӀалдаха, рогьалил какда хадубги, бакъанил какда хадубги, маркӀачӀул хадубги, «Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул хӀамд, юхӀйи ва юмиту» абун абила. 10 нухалъги абила, рогьалил, бакъанил, маркӀачӀул каказда хадуб. Цинги имамас кваранаб хьибил муъминзабазде, квегӀаб хьибил къибладухъе буссинабун, гӀодовго чӀун абила: «Аллагьумма ла маниа лима агӀтайт». Имам гьанив хуснаша цинги гьедин абизе суннатаб буго: «Ла маниа лима агӀтайта ва ла мугӀтия лима манагӀт, ва ла янфагӀу зал жадди минкал жадд, ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалиййил, илла биллагь, ла илагьа иллаллагьу ва ла нагӀбуду илла ийягь, лагьун нигӀмату ва лагьул фадлу ва лагьу санаул хӀасан, ла илагьа иллаллагьу мухлисина лагьуддин, валав каригьал кафирун». МагӀна: Я Аллагь, дуца кьолеб жо нахъе чӀвалев чи гьечӀо. Дуца нахъе чӀвараб жо кьолевги гьечӀо. Бечелъиялъул БетӀергьанасе бечелъиялъул БетӀергьанасе, гьесул бечелъиялъ дуда аскӀоб пайдаги гьабуларо. ГӀасилъиялдаса мутӀигӀлъиялде руссинги, гӀасилъиялдаса, ай гӀасилъиги тун, мутӀигӀлъиялде руссинги, тӀагӀаталде къуватги Аллагьасдалъун гурони гьечӀо. МустахӀикълъун тӀалъун жиндие лагълъи гьабулев цохӀо вати тӀадав Аллагь гурони щибго жо гьечӀо. Нижеца гьесие гурони лагълъиги гьабуларо. Гьесие буго нигӀмат, гьесие буго цӀобги, гьесие буго берцинаб реццги. МустахӀикълъун тӀалъун жиндие лагълъи гьабулев цохӀо вати тӀадав Аллагь гурони щибго жо гьечӀо, гьедин лагълъи гьабизе тӀадавха. РакӀбацӀцӀад гьесие дин гьабулеллъун ругеб хӀалалъ кигӀан капурзабазе бокьичӀонигин абун. Гьесие буго нигӀмат, ай нигӀматалъул БетӀергьан гьев вуго магӀна ккола гьебха. Цинги Аятул Курси цӀалила: «Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм, ла таъхузугьу синатун ва ла навм, лагьу ма фис самавати ва ма фил ард, ман заллази яшфагӀу гӀиндагьу илла биизнигь, ягӀламу ма байна айдигьим ва ма халфагьум, ва ла юхӀитуна бишайин мин гӀилмигьи илла бима шаа, васигӀа курсийюгьус самавати вал арда ва ла яудугьу хӀифзугьума, ва гьувал гӀалийюл гӀазим». МагӀна: Аллагь, гьединав гьев Аллагь, гьев гурони мустахӀикълъун тӀалъун жиндие лагълъи гьабулев щибго жо гьечӀо. Гьевги жив чӀагояв, халкъу гӀаламалъул тадбиралда ва гьел цӀуналда жив даимго чӀарав вуго. Гьев суадиялъги макьуялъги восуларо. Гьесул буго зобалаздаги ракьалдаги бугеб жо. Щив гьев, жинца гьесда аскӀоб шафагӀат гьабулев? Ай, Аллагьас аскӀоб кумекалъе вахъине кӀолев чи щив вугев? ГьечӀоха. Гьесул изнулалъун гуронани. Гьесда лъала, гьесда лъала гьезул, махлукъалъулха, цебехун гьаб дуниялалда бугеб ва хадубхун ахираталда букӀинесебги кинабго жо. Гьезда лъаларо гьесул гӀилмуялдасан щибниги жо, лагъзадердаха. Гьесие гьезда лъазе бокьараб жо гурони. Гьесул тахбакӀ кӀудияб буго, зобалалдасанги ракьалдасанги. ТахбакӀ кӀудияб буго. Гьанже цояз гьедин абулеб буго курсиялъул магӀна. Гьесул курси кӀудияб бугин абун танани гибелаха. Цогияз гьелъие тафсир гьабулеб буго, гьелдалъун мурад Аллагьасул гӀилму гӀамма бугин абураб бугилан, зобалаздаги ракьалъеги. Гьениб буго кинабго жо жинда лъалев абураб магӀна бугин гьеб курси абурабха. Гьесие гьеб кӀиябго, ай зобалги ракьалги цӀунизе бакӀлъуларо, гьевги тӀадегӀанав кӀудияв вуго. Гьаб аят какда хадуб цӀалиялъул хиралъиялъул бачӀараб, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадисги буго: «Ман къараа аятал курсийи дубура кулли салатин мактубатин лам ямнагӀгьу мин духулил жаннати илла ан ямут». МагӀна щиб гьелъул? Гьечун буго хӀадис Насаиясги Ибну ХӀиббаницаги. Щив чи вугониги, Жинца щибаб паризаяб какда хадуб Аятул Курсий цӀалун, гьев чи алжаналде жаниве лъугьиналдаса нахъе чӀвалеб жо букӀунареб цохӀо хвел гурони. Ай, чӀаго вукӀиналъул гьев алжаналде инчӀо хутӀун, хванани алжаналъе хвейгун алжаналде унев чилан, гьедигӀан хирияб жо буго, диналъул вацал, Аллагьу ла илагьа цӀали. Цинги гьеб, гьелда хадуб къулгьуги кӀиябго къул агӀузуги цӀалила цо-цо нухалъ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. МагӀна: дица Аллагьасул цӀаралда байбихьула, жив цӀакъ кутакалда гурхӀулев, жиндир цӀоб кӀудияв. Дуца абе, гьев Аллагь цо вуго, Аллагь жинда кинабго хӀажалъулев, жив цониги жоялде хӀажалъуларев вуго. Гьесдасан лъимер гьабичӀо, гьев живгоги гьавурав гьечӀо. Ай, Аллагьасул лъимер гьечӀо, живгоги Аллагь лъицаниги гьавурав гьечӀо. Гьесда бащалъулевги цониги жо гьечӀо, Аллагьасехун бащалъи гьабулеб цинги гьечӀо шам. Къул агӀузу, цӀалулеб. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. МагӀна: дица Аллагьасул цӀаралда байбихьула, жив цӀакъ кутакалда гурхӀулев, жиндир цӀоб кӀудияв. Дуца абе, дица цӀунизе тӀалаб гьабулеб буго рогьел хъахӀлъиялъул бетӀергьанасалъун, гьес бижараб жоялъул квешлъиялдасан. Ай, рогьел хъахӀлъи жинца бижарав, гьелъул бетӀергьан Аллагьасалъун, Аллагьасул цӀаралъун дица цӀуни гьарулеб буго бижанщинаб жоялъул квешлъиялдасан. Жиб тӀибитӀараб мехалъ сардилъ бецӀлъиялъул квешлъиялдасанги. ГарацӀазе тӀаде пударун сихӀру гьабулел руччабазул квешлъиялдасанги. ХӀасад бугел чиясул квешлъиялдасанги, гьесул хӀасад багъарараб мехалъ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. МагӀна: дица Аллагьасул цӀаралъун байбихьула, жив цӀакъ кутакалда гурхӀулев, жиндир цӀоб кӀудияв. Дуца абе, дица цӀуни тӀалаб гьабула гӀадамазул бетӀергьанасалъун, гӀадамазул ханасалъун, гӀадамазул жиндие лагълъи гьабулев магӀбудасалъун, шайтӀаналъул квешлъиялдасан, дица гӀадамазул ракӀазде васвасги шакдариги рехулеб. Гьез Аллагь рехсани нахъе кӀанцӀизеги хӀадураб, жиназулги гӀадамазулги шайтӀабиха гьел. Гьал суратазда хадуб 33 нухалъ «СубхӀаналлагь», гьединго «АлхӀамдулиллагь», «АлхӀамдулиллагьги», «Аллагьу акбарги» абила. Гьел 99 гӀола, 100 гӀезабизе абила: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Гьаб нилъеца бицана гьелъул магӀнаги. Какалда хадуб гьаб 100-абго абиялъул хиралъиялъул бицун бачӀараб жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадисги буго, Муслимицаги Бухариясги бицараб: «من سبح الله دبر كل صلاة 33، وحمد الله 33، وكبر الله 33، ثم قال تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلى قوله قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر». МагӀна щиб гьелъул? Щив чи вугониги, щибаб какда хадуб 33 нухалъ «СубхӀаналлагь» абун, ва гьедигӀанго «АлхӀамдулиллагь» абун, ва гьедигӀанго «Аллагьу акбар» абун, цинги 100 гӀезе «لا إله إلا الله وحده لا شريك له» абун къадиралда щвезегӀан, гьесул мунагьал чурла ралъдалда тӀад полоп гӀанасел ругониги. Гьанже мунагьал чурулин абулелъул буго жолъун, хӀадисалдаги батараб, цинги бачӀараб мирса букӀуна мунагьал чурулин абулеб жо Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор ругел мунагьалха. КӀиго чиясда гьоркьор ругел, нилъецин Аллагь, кӀиго лагъасда гьоркьор ругел мунагь чуруларо, дица гьасухъа бахъараб боцӀи бугонани, гьанже гъолъ гъоб чуруларо, гъоб нахъе кьун гуронани. Дица гъоб къварид гьавунани, тӀаса лъугьинав гуро чуруларо. КӀиго лагъасда гьоркьоб бугеб мунагь, гӀемерал хӀадисалги гӀемерал гӀамалал руго мунагьал чурулел, гьезул гӀемерисез бицунеб букӀуна Аллагьасдаги лагъасда гьоркьоб бугеб мунагьалха. Инсанасухъ ккараб цинги цогидал мунагьалха. Руго, руго, чӀахӀиял рукӀин рес буго гьел. Цинги Аллагьасдаги лагъасда гьоркьоб бугеб мунагьал кинаб ругониги чуризе рес буго. ИхӀсинал чурулелги руго, чӀахӀиял кинабниги чурулелги руго хӀадисалха. Баян гьабичӀеб тамаха хьул буго чӀахӀиял гъорлъе инилан гъодие арунха. ЧӀахӀиял гӀисинал абулечӀо хӀадисалдаха. Чурилан абулеб буго кигӀан батаниги. Ну, гӀемер цо-цо баян кьола имамзабаца гӀисинал мунагьал рукӀунел гьел абун. Цинги баян гьечӀо хӀалтӀараб. Жиго лъалеб жо буго, лагъзаде гьоркьор ругел мунагьал, гьезда гъорлъе унароха гъол лагъзал, Аллагьас бихьизабун буго гъо тӀаса лъугьинавизе гъочи. Гьелда хадуб гьал дугӀаби цӀалила: «اللهم إني أعوذ بك من الجبن، وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بك من فتنة الدنيا، وأعوذ بك من عذاب القبر. اللهم اغفر لي ذنوبي وخطاياي كلها. اللهم انعشني واجبرني واهدني لصالح الأعمال والأخلاق، إنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف عني سيئها إلا أنت. اللهم اجعل خير عمري آخره، وخير أعمالي خواتمه، وخير أيامي يوم لقائك. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. МагӀна, я Аллагь, хӀакълъунго дица дудалъун цӀунизе тӀалаб гьабула цӀолъиялдасан, ва гьединго дица дудалъун цӀунизе тӀалаб гьабула дун арзалул гӀумруялда вуссиналсан. Арзалул гӀумру вуссин кколаха, цинги чиясул гӀакълу босун уна, херлъиялъ гӀакълу босун, цинги херав чи кӀочон тун, бетӀер сверарав чи гьарин тун, гьеб жо ккола арзалул гӀумру. Гьелде вуссиналсанги цӀуни гьарула. Ва дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула дуниялалъул фитнаялдасан, ва дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула хабал гӀазабалдасан. Я Аллагь, дуца дир мунагьал ва дир хатӀабиги чуре киналго. Я Аллагь, дуца дир къадру борхизабе, дие камурабги хисун кье. Дуца дун лъикӀал гӀадамазде ва лъикӀал тӀабигӀатазде тӀовитӀе. ХӀакълъунго гьезул лъикӀазе тӀовитӀуларо ва дидасан гьезул квешал руссине гьаруларо дуца гурони. Я БетӀергьан Аллагь, дуца дир гӀумруялъул бищун лъикӀаблъун, гӀумруялъул бищун лъикӀаб заманлъун ахир гьабе. Дир гӀамалалъул бищун лъикӀаблъунги ахирал гӀамалал гьаре. Дир къоязул бищун лъикӀаб къоги дуда дандчӀвалеб къо гьабе. Я БетӀергьан Аллагь, хӀакълъунго дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула кафурлъиялдасанги, факъирлъиялдасанги. Дур БетӀергьан вацӀцӀад вуго, цинги, дур БетӀергьан вацӀцӀад вуго, кӀодолъиялъулги, бергьенлъиялъулги БетӀергьан, гьел жагьилзабаз гьарулел жинда къуларел сифаталдасан. Аллагьасул салам лъеяги аварагзабазда, щибаб реццги халкъу гӀалам инсихьулев Аллагьасе буго. Дур БетӀергьан кӀодо гьарулел аржу гьоркьоб, سبحان ربك, цинги Аллагьас Къуръаналда аят буго, бачӀухъе рехсон буго азкаралда тӀубиха, Аллагьас аварагасде хитӀаб гьабулеб, дур БетӀергьан вацӀцӀад вугила, МухӀаммад. Цинги тӀадегӀанлъиялъ БетӀергьан, гьел цогидал кафурзабаца гьабулел мекъал-тӀекъал сипатаздасан вацӀцӀадав вукӀиналда игӀтикъад букӀине кколел абураб магӀна буго гьелъулха, цинги вацӀцӀадав вукӀин Аллагьас, дур БетӀергьан абун гьоркьобе хитӀаб, аварагасде хитӀаб кколагъубха. Рогьалил какда хадуб гьаб дугӀаги цӀикӀкӀинабила: اللهم بك أحاول وبك أساول وبك أقاتل. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. МагӀна, я Аллагь, дица дидалъун, Я Аллагь, дица дудалъун хӀила тӀалаб гьабула. Ай, исламалде данде, исламалда тушбабазде данде гьабизе хӀила тӀалаб гьабула. Ва дун дудалъун тӀаде кӀанцӀула. Ва дудалъун тушбабигун вагъула. Я Аллагь, хӀакълъунго дица дуда гьарула манфагӀатаб гӀилму ва жиб къабул гьабулеб гӀамал ва хӀалалаб бацӀцӀадаб ризкъи. Рогьалил бакӀараб какда хадуб цоги квералги рорхун, цереккун абизе суннатаб буго: «اللهم أجرني من النار». Абурал рагӀаби анкьго нухалъ. Гьал руго кьучӀал хӀадисазулъун чӀарал, жинда Аллагьас, хӀадисазулъун чӀарал, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас какалда хадур гьарулел рукӀарал азкарал ва дугӀаби. Имам Курдияс Бафадл абулеб тӀехьалда абулеб буго, Суратул ФатихӀатги маъсуриял, ай, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв аварагасдасан рачӀарал азкарасан бугилан. Бафадл абулеб тӀехьалда буго, гьениб гьес алхӀамги цӀалула, доб Аллагь, хъвамачӀахъан лъе Аллагь ла илагь. Гьанже гьеб гурони доб Аятул Курсиха, алхӀамги бугилан хъвалеб буго имам Курдияс. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьединго ХӀашиятул Бужайрими гӀалал ХатӀиб абулеб тӀехьалдаги руго, имам ШагӀраниясдасан накълу гьабун бицун, щибаб какалда хадуб Суратул ФатихӀаялдаги, Аятул Курсиялдаги ва Аманар Расул ялдаги, гьеб суратул ахиралда щвезегӀан, ва шагьидаллагьуялдаги, исламал, шагьидаллагьу аннагьу ла илагьа илла гьува, гьелеги ал-Ислам, ав инна дин гӀиндаллагьил ислам щвезегӀанха. Ва гьединго Къул иллагьумма маликал мулк алдаги, бигъайри хӀисабалда щвезегӀан, Къул гьуваллагьуялдаги, Къул агӀузуялдаги тӀадчӀи гьабурав чиясул иман бахъалда хӀинкъи букӀунарилан. Раббигъфирли ва ливалидайя ва лиман лагьу хӀакъун гӀалайя, щибаб какда хадуб щуго нухалъ гьаб дугӀа гьабизеги лъикӀаб бугилан хъвалеб буго гӀалимзабаз. Гьанже лъида ричӀанаха, цинги какда хадуб, Гьабураб дугӀа къабула, бищун хирияб гӀуж буго какда хадуб мех. Цинги аварагасан кьучӀаб къагӀидала аварагасан рачӀаралги бицана гьас, гьанже гьал руго, имамзабаца цинги гьалги хирияллъун рикӀкӀарал азкаралха. Цинги Аллагьасдасан как къабул гьаби гьарун ва жиндиего ва цадахъ ругезе ва гьединго рикӀкӀад ругел гӀагарал божазеги, хваразеги, цогидазеги, киналго бусурбабазе дуниялалъулги ахираталъулги хӀажат гьарун дугӀа гьабила. Какалда хадубги кибгоги дугӀаялъул байбихьалда Аллагьасе рецц гьабиялдаги, аварагас салат битӀалдаги, цинги салат битӀалдаги хадуб абизари къарал рагӀабиги руго. Ну, аварагасе гьабизе, Аллагьасе гьабизе дугӀаялъул хисизе лъикӀаб рагӀаби, гьадинал рагӀаби. اللهم يا عالم الخفيات ويا سامع الأصوات ويا باعث الأموات ويا مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات يا خالق الأرض والسماوات نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا وتنور قلوبنا وتثبت محبتك في قلوبنا وتسكننا دار كرامتك إنك على كل شيء قدير. Какалда хадуб дугӀа къабулаб букӀиналъе гӀалимзабаз тӀахьазда далиллъун бачунеб хӀадисги буго: وسئل النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасда гьикъанила: أي الدعاء أسمع, бищунго къабулаб дугӀа кинаб букӀунеб абунха. قال, гъос абунила: جوف الليل ودبر الصلوات المكتوبات. Сардилъ нахъа вахъун гьабурабгиха, цинги фариза каказда хадуб гьабурабги бугила бищун къабулаб дугӀайин абунха. Сордо бакьулъ ва фариза каказда хадуб абураб, гӀалайгьиссалам аварагас. Гьанже абалан цинги лъаз ккола, нилъеца гӀалайгьиссалам аварагасдасан бачӀараб дугӀа хиралъи бицана хелъул. Кинабниги бакӀалда, кинабниги жоялъун нилъеца цӀехезе ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас гьабураб. Дос гьабурабги жибго тун, тӀаде журал рукӀуна гъол, цинги дос гьабурабги гьабун, хадуб бегьула имамзабаца хъварал, цинги гьабги лъикӀаб букӀин, гьабги лъикӀаб букӀин имамзабаца абураб, гьел тӀаде хадуб гьаризе бегьула. Дос гьабуралъул бакӀалда гъолжал гьаризе имамзабаца хъваралги, цогидалги азкаралги, дугӀабазда киб бугонигиха. Кинабниги бакӀалда нилъее кутакалда хирияб буго, тӀадчӀезе ккараб буго нилъеца, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасдасан бачӀараб жо суннаталъул, именно аварагас бачӀараб къагӀидалда цӀехе. Аслу суннат босун чӀечӀогун, камилаб суннат босизе лъазе ккола, цинги гьелъинги аварагас бачӀараб жо кутакалда хирияб букӀуна, эб тӀадчӀезабизе рекъараб букӀуна, гъолъул бакӀалда чӀолеб жоги букӀунаро. Гьанже гъобго бакӀалда гьал рагӀабиги абизе хирияб букӀинилан имамзабаца хъван батани, гъоб букӀина, гъоб суннаталдаса хадуб гьабизе. Суннаталъул бакӀалда гьабизе букӀинаро гъоб, цинги нилъеца бицана гьеб гӀарац, меседги тун гӀарац цӀодор чияс босуларогощ дуниялда. Гьедин босизе рекъоларо гъоб ахираталъулги. ДугӀа муъминчиясул ярагъ бугелъул, гьединаб жаваб гьабизе хьул бугел гӀужаз гӀемер гьабизе лъикӀаб буго. Гьединал какда хадур гӀадаб, ракь мехалъ гӀадаб лъикӀаб гьабизе буго. ХӀакимица ГӀали асхӀабасдасан жинда Аллагь разилъаяв бицун буго: «الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض». МагӀна: дугӀа муъминчиясул ярагъ буго, диналъул хӀубиги буго, зобалазул ракьалъулги нурги буго абун. Жинда Аллагь разилъаяй ГӀайшатидасан бицун бачӀараб хӀадисалда буго, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас абунилан: «إن البلاء لينزل فيتلقاه الدعاء فيعتلجان إلى يوم القيامة». МагӀна, хӀакълъунго балагь букӀула рещтӀунеб, бачӀине букӀуна балагь тӀаде. Цинги гьелда дугӀаялъ дандчӀвай гьабула ва гьел кӀиялго къиямасул къо бачӀинегӀан рагъула рукӀуна. Къекъулехъ бачӀинчӀучӀилан балагьги биччалилан дугӀаги. Бицун буго хӀадис Ал-ХӀакимица Мустадрак абулеб тӀехьалда. Какалда хадур гьарулел азкаразул ва дугӀабазул жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасдасан бицараб кьучӀаб хӀадисалдаса рачӀарал гьаричӀого тун, цогидал гьариялъулъ хиралъи гьечӀо. Нилъеца бицана хир. Цинги гьеб, цинги аварагас гьединго, гӀолохъаби, нилъ вацал, нилъеца лъазе ккола щиб бугониги, балда гьабизе суннатабцин аварагасдасан бачӀаралъун бугеб жо цӀехезе ккола. Гъоб аварагасдасан бачӀараб пулаб бакӀалда гьабизе гьаб жо суннатаб бугеб мехалъ, гъоб жо гьабизе рехӀ бахъизе ккола, хадуб гурони цогидал тӀега щоларо. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасдасан рачӀаралги ва гьелда тӀаде чӀахӀиял гӀалимзабаз цӀализе лъикӀалин рицарал азкарал ва дугӀаби гьарун халат гьабизе хирияб буго, живго цохӀо как барасе ва жамагӀаталъул киналго гьелда рази ругони имамасеги. Амма жинда хадур киналго рази ругищали лъаларел гӀадамалги рукӀун, имамасе азкарал ва гьединго дугӀаби халат гьаризе бегьуларо. Гьедин имам халат гьабун гурони чӀоларев вугони, бищун хириял къокъа азкаралги гьарун, гӀадамал нахъеги риччан, цинги жиндиего халатал азкарал гьарула вукӀайилан хъвалеб буго гӀалимзабаз. Живго цохӀо как балев чи ва гьединго имамасда хадув как балев маъмумги азкаралги дугӀаги гьабулаго, къиблалдехун вуссун рукӀине хирияб буго. Имамасул хӀукму нилъеца цебе бицухъе какалда хадуб хӀетӀе битӀизабилалде гьарейин абун, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас рачӀарал азкаралги гьарун, цинги кваранаб хьибил маъмумзабазехун буссинабун гӀодовги чӀун гьарила хутӀарал азкарал, дугӀаги гьебго хӀалда гьабила. Гьединго какалда хадуб хурхизарун хӀетӀе битӀизабилалде цӀализе хирияб буго, рузманалъул какалда хадур цӀализе рихьизарурал сабгӀияталги, ай анкьа нухалъ цӀалулел суратал, Суратул ФатихӀа ва Ихласги кӀиябго Къул агӀузуги. Маъмумзабазе хирияб буго имам азкаралги дугӀабиги гьарун вахъинегӀан чӀезе. Маъмумзабаз азкарал лъалел гьечӀони, имамасда хадур такрар гьарила. Гьелъие гӀоло букӀуна имамас азкарал рагӀун гьарулел. Гъоб лъалел гьечӀеб лъазелъухъ рагӀизе гьалуги. Азкарал такрар гьаричӀого вуцӀцӀухӀун чӀун маъмум имамасде гӀенеккиялдалъун азкарал гьариялъул суннат тӀубалалъун вукӀунаро. ГӀенеккун азкаралзул кириги щоларо. Къуръан цӀали гурелъул, азкарал гурелъул, гӀенеккизе гуро бугеб, гъоба цадахъ гьабизе ккола гъоб. Азкаралда жанир ругел дугӀабиги гӀемерлъун формалда ругезе, дугӀаги буго ба жаниб. Ва дугӀаялъе гӀемерлъун формалда, цинги маъмумзабаз амин абурабги гӀола. Амма цолъун формалда жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв аварагасдасан рачӀарал дугӀаби гьедин рачӀухъе хисизе гьечӀого цӀализе хирияб буго ва маъмумзабаз гьел имамасда хадур такрарги гьарила. Авараг именно нилъеца цере цӀарал дугӀаби руго, аварагас рачӀарал гъол рачӀун руго цолъул формалда, щивас жинди-жинди гьавизе, имамасги гьавизе, маъмумзабацаги гьавизе, гьел гьедин гьаризе хирияб букӀуна, аминилан абун чӀечӀого, гъосда хадур-хадур абизе яхӀ бахъила маъмумзабазги. Имамас гьоркьо-гьоркьо маъмумзабазе баян гьабизеги ккола, гьаб бицараблъун буго жо, гьаб жо нилъеда гъоб батун бугоха, имамас как бахъал азкарал гьарула, гӀодов чӀун лъугьуна. Ва хӀакъикъаталда кин букӀине кколеб жоялде заман-заманалда бицине ккола имамас. Гьедин кколеб буго бицунгутӀи, имамзабазул гӀайиб буго, чи ватанги, дун ватанги, цо ватанги, гӀадамазда бицине ккараб цо гӀемераб жо букӀун буго, цо жо гьадин гьабун батулеб буго, аварагас гьедин щай букӀараб, кин бугеб гъолъул аслу щиб бугали, гӀадамазда бицинчӀого те цӀаларал чагӀазул гӀайиб бугоха. Гьаб алда бихьулищха, азкарал рихьизарун руго, щивас жинди-жинди гьабизе, цебе бицун бачун дида, цебе нужере, цинги РагӀизабиялъул мурадги буго гӀадамазда лъазе. Лъалел рагӀунани бижи, цинги гӀалайгьиссалам аварагасул цинги балъго цӀале гьедин букӀанила абулеб буго имам ШафигӀи мазгьабалъ. Гьанизабаца щивас жинди-жинди гьабизе хирияб буго. Какалда хадур гьарулел азкаралда жанир цӀалулел Къуръаналъул суратал ва аятал Къуръаналде къасд гьечӀого зикруялде къасдун цӀализе ккола. Аллагьу ла илагьа, цинги, Аятул Курсийиха, АлхӀаматани цӀалулеб. Гьеб жо цинги Къуръанилан гуреб, цинги, зикруялде къасдабун, гъубазан, зикру магӀналдаха. Къуръаналде къасдун гьел цӀализе карагьатлъун рикӀкӀун гьеб буго гӀалимзабаз, гьединлъидал сурат авалалдасан цӀалулеб бугони, масала, суратул ФатихӀа, суратул Ихлас кӀиябго Къул агӀузу цӀалулеб мехалъ, гьезда цебе агӀузу бахъиларо, бисмилла бахъун тела. Щай, агӀузу бахъи буго мин Къуръан хӀисабалда цӀалулеб мехалъ бахъулеб жоха. Сураталда гьоркьосан аят цӀалулеб бугони, масала, Аятул Курси ва Шагьидаллагь гӀадинаб аят цӀалулаго агӀузуги бахъиларо, бисмиллаги бахъиларо. Рузманалда хадуб жамагӀат гьабун, къалъул как балеб бакӀалда жамагӀат щвезе тӀалаб гьабила, азкарал нахъе рахъила. Паризаяб какги, гьелъул азкаралги дугӀаги лъугӀун хадуб, суннат базе, гьеб паризаяб как бараб бакӀалдасан цоги бакӀалде накъуллъизе суннатаб буго, суннатаб цоги бакӀалде ине суннатаб буха. Паризаяб какал масжидалда ралев чиясе, ай, гъой хьвадун гӀадат вилълъанхъарав чиясеха, Цере-хадур ралел суннатал ратибатал рокъор разе хирияблъун бихьизабун буго, жеги Масжидул ХӀарамалда как барав чиясегицин. Гьелъие шартӀги буго, рикӀкӀад бугев чи вукӀун, гӀадамаз яги хӀалтӀи-пишаялъ машгъул гьавун, гьеб суннат гьоркьоб хутӀиялда хӀинкъи букӀунгутӀи. Гьелда хӀинкъи бугонани, гьесиеги гьел суннатал мажгиталда разе хирияб буго. Гьел рокъов щвезегӀан дуяни кколевунани гъов, аскӀов рукъи бугев бекер рокъов ин бегьулев чи вугони бегьилаха. РикӀкӀад рукъи бугев рокъов щоларев чи вугони гьесие гьечӀоха. Паризаяб какалда хадур цере ралел ратибатал гуреб, цогидал суннаталги гьединго рокъор разе хирияб буго, духӀаялъул как хутӀизегӀан. ДухӀаялъул как машиналда базе хирияб буго. Гьебги киналго какал, машиналда ралев чиясе бугеб хӀукму буго. Цогидал какал машиналда ралев гъос духӀа базеги машиналда инахъо. Как ахӀиялде Масжидалда ватиялъул кири цӀунлев, как ахӀиялде, масжидалда ватиялъул кири цӀунлев чиясеги цересел ратибатал ва маркӀачӀо боголил какалда цере как ахӀи къамат гьабиялда гьоркьор ралел суннатал масжидалда рала. Ага. Как ахӀилалдего гъой арав чи, гъос кин ратибатал рокъо кин ралел, цересел ратибатал гурищ цинха, къаде как ахӀилалдего гъой щвана гъов, имаха гъол цересел ратибаталги рокъо разе хирияб бугин гьечӀищха, как ахӀилалдего мажгиталде иналъул кири босулев чи вунани, гъос гъура ралаха гъол. Гьединго маркӀачӀ какалдаги боголил какалда цебеги как ахӀун хадуб гьоркьор ратибат байилан буго, гьелги мажгиталда раларищха. Цо суннатаб как бараб бакӀалдасан хадусеб какалъе бакӀ хисизеги суннатаб буго. Масжидалда цебесеб суннат барав чиясги парз баялъе бакӀ хисизе хирияб буго ва гьеб бакӀ хисулаго жиндиего щун бугеб цебесеб мухъ яги имамасда гӀагарлъи гӀадаб хиралъи борчӀулеб гьечӀунани. КӀиабилеб какалъе бакӀги хисун, лъабабилеб какалъе гъого бакӀалде вачӀиналъул зарал гьечӀо. Цо какалда хадуб цогидаб какалъе бакӀ хисиялъул бакӀалда чӀола цониги чиясда рагӀи абун кӀалъай. Рогьалил какалдаги, гьелъул ратибаталдаги гьоркьов, ай, ратибаталда хадув, кваранаб хьибилалда къиблаялдехун вуссун, дагьаб мехалъ лахӀдуялъул пикруги гьабун, вегизеги хирияб буго. Как бан лъугӀараб мехалъ, нахъе унев чиясул хӀажат бугони, гьеб жиндирго хӀажат бугеб рахъалдехун вуссун ина. ХӀажат гьечӀев чи вугони, кваранаб рахъалдехун вуссин ине хирияб буго. Как бан лъугӀараб мехалъ, какдаса тӀадвахъун кваранаб рахъалдехун ина, къватӀихун нухудин бунаниха, цинги, гьечӀев чи вуни, хӀажат бугев чи вуни, хӀажаталдехун инарищха. Гьеб танаха, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.